2023 is a year of favor. That God's favor will come upon your life, will come upon your family, will come upon your situation in the mighty and the most powerful name of Jesus. The Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. I declare God's favor over my life, my family, my ministry, and all that pertain me. Be gracious to you. The Lord turn his face toward you And give you peace. Amen. Amen. I declare that I am the Father's child. Therefore, I shall not lack any good things. His providential favor is upon my life. I stand out because I am anointed. May his favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and their children. I am honored and chosen by my Father. Today, I shall receive special treatment and special consideration from people wherever I go, because God's exceptional favor is at work on my behalf. I will receive answers to my prayers and the prayers of others because God favors me. I declare a full restoration of everything the devil has stolen from me. I receive great favor today in Jesus' name. I give you thanks,
my God, for the favor for my lifetime. I receive great favor today in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Isayang Rabinaka. Hallelujah. Dabab Rabinaka ni tigo beken na dengo ni bula. Rani da metal mai na matanga ni kuwa. Menda main garava na kalole bongo na tui na turanga ni veturanga. Hallelujah. Samen do na rautin ka vitu tik na dua kina rua. Dabab ni vina ve chova na ve mate na tu kedanga. Dabab ni vina avwa na le ni ve vanua kedanga. Ni sakalevu na nona alo loma vekenda. Kasa senga ni mundu na alo dina chova. Do ia ve chova na bab ni vinaka. Hallelujah. Do mandana da kaila bona kalona matani kuwa rua talu. Anonda in ron roko chisu. Ai vakaruru mai nada. O kwenda na dengutu. Eruku ni tambana. Nonda ulubatu. Nonda ulubatu kochisunga. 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 Nonda ulubatu kochisunga. Ai vakaruru mai. Sai kwana na
Hallelujah. Na langi-langi na rokovi menomuni na langi-langi na rokovi Langiti rokovi talei ni vedere uasivi tundei langi katotoka na namuni sera mami duba Hallelujah. Hallelujah. Muni langiti, muni rokovi.
muni langiti muni rokobi. Muni langiti muni rokobi. Kima mi dhuba mata muni kima mi dhuba na mi sera na mata ni siga binani kuwa. Ina alo boga roko kene alo boga binaka. Santo dono muni langiti dono muni rokobi. Ina ni mbula na be singa kelsar. Kim sa boga roko te kim na kalo. Kim sa boga binaka ta no muni loloma kim sa boga mbauta kim sa boga dinate ni no muni loloma nga kim mi sa boga mbula kina. Kim mi moda lutu na mbongi ya kim mi boga retal turanga indole singa bo. Kinta ba kim mi no muni loloma. E vou na nome do lama na be kinda di mataka vou na mata ni singa dile kimami vou na kena rama vou na kena kata me bakara rang kimami vou na dhangi kimami venguba na bole tama kuchaba nome do lama sa wo sivia na kaka nga kilerawa baka bulu tua me kimami dhambe rawa itu turanga nome ni bale mtani sini ko me kimami ngarabi kimni muni langiti muni baka rogo taki en mataka ni singa binan ko kimisa tambora be kimi na kalo ni mami sokalo na mataka ni singa binan kuwa na wale na kalo na lomni na mala tabu ni sa tigo malewe kima me bakala ndini nomni bosa e buno songo ni kina lewe ruose le tolo na dhamuni sa tigo baka indina na kema malo na wale tabu kuchobra simna ni kuwa nomni bosa kima mina rongada na baka ndite kima mikina kalo me bakala ndini nomni bosa ni sa baka madala tege nomni bosa asa rara mamai suliana buku kubeira dengan reba ni singa binani kuwa onda bula turanga na bitoka ni tal ngaze ke na umere na tigo boli buno ni bingara ni singa ni kuwa kima tambora onda bula be kima ni matani sini kuwa na itaibo ni vika dibi kina nondo mbula ni baka lebu takati turanga nondo bengo ni binaka lumuti reo tina kalo bako ko tigiro turanga na singa kele mbonga na buguni tabi ni sakadi biro kina baba kosolo di kima mindamer mataka sini ko ni ndolaba turanga na matai kima mi baka yalo ndali ngai kima mi baka lo kimi reidi ke muni me kimi rongoda na ndombo muni na mataka ni singa binani ko muni na rokobi ni baka dere tinga na kalo ni bosota ni molumumu chili saba kima menono mini ratale kimi sama sanga na yatani ya dambulani be muli tsuka sto me turanga saya tu menembakan bulan dina doang. Amen, amen. Sudah dikira teman-teman di terus umur teman-teman matan sembilan kuah. Saya tahu tu tiga matan sembilan kuah nabi kita baki, nabi guni song lotu, talangase, inti korang nak kita maliu, nabi pitokan nabi tala, mereka dan zone leaders kasih lotu. Saya kita baki rarang betul ada talen ngontrol suka restoran matan sembilan kuah. Nonton masuk wata, inti nabi kai wata kere. Na bosa ni kalo enda na ronga dele sili kuwa inda bagi tiu na ni baba koso songo lotu mai na zone number 2 kina zone number 4 bulu kabitu wa kina songo lotu mai tobata ke baka ronga tiu mai sa kinta bagi bata kere tiu na mata sili no mata baka susau na mata ni sili na kuwa ke baka usinga tiu baka ndua na mata sili kuwa sa kinta bagi tal tinga baka bini bina tiu baka lebu no mundingi taka o mai leo ni songo ni na matani sibina ni kuwa san memi masu ina talebi kimni na nota kalumbu na sini kuwa na bakai pota nga na banga baka na sini kuwa kinta bakira manda na kanta nota baba koso online tingma na matani sibina ni kuwa na pese biti na pese burubura isa kinta bakira tu na matani sibina ni kuwa na tale ni kalun tamanda kina luba na kina altambu ni memi masu nga ni na bakai pota kere na bosi ni kalu sa baka na matikina na singa bina ni kuwa na matani sini kuwa nda reda ni tiko malo ikena tali na lubanda mena CMFI College na vida na singa tambu vida sawati enda talavira ke praise God line da kila ke tiko na baka rau mera ngolani mera le baka itabi en athletics na zone BCC bi athletics na zone 1 enda sa baka bina kan sali robina kan itabi sali robina kan itabi da sa kila ke na madala o irna dorbo o era touro na katoli dobi toma tonto baka susah benar terbau. Bitu na nona tu koula ir turawata. Inte baka binata la birna marama. Irna ngona lewa. Fata la ngana koula ir turawata. Praise God. Goa sengai matai ni ambaki nda sakilati una matai ni ambaki me sa zila taki kina na CMFI. Ina buturara ni vini ngali suminua ni athletics. Praise God. Kate ume sa tandola ni ngo. Endora nonda ministry ngo ni athletics. Ina buturan ni athletics na national level sa pa binaka ni sa wira sarang wala kani sebu sa to ka matanda ni sini kuwa ta pa binaka bina beli taki na manindian ni timi wira ndor bi baka bulidi na kasni buli ni ra wakam bauta era mera mangole tala mai ni kuwa mera mai baka binaka ena buku ni betala ida baka dure ke do tala mandon do baka susawira ninda tigo na baka sama ni baka binaka Bosa Paula, wira mai Thessalonica na matei Thessalonica na kena wase 5.
Kina tina ka ono, tuni kina paula, do reki tunga. Kem ni na torobo na ngone lewa, ni reki tiko. Bikem do sa sen na adoba ni na Coke Games, ni reki tiko. Le rosa bulu kawalu, mai nan doran rosa bulu ka rua. Rosa bulu kawalu sa wala sa na Coke Games, ka sa tambe to rango. Ni reki tiko. Praise God. Tikina tine kabitu, do masu tiko nga me kako ni mundu. Sa reki ntakay masu tiko. Ka masu laki tiko sa anding tak. Tikina tine kawalu. Wasa tikin na kalo na buku ni baka binaka. Do baka binaka na buku ni kaki nga. Misa loma ni kalo ngo be kimudo. Na buku Kristo Jesu. Siang ni lomangu be kimudo, singi loma nga sibuli, singi loma ni songolo loma serangan ni kalo. Mondo baka binaka. Na buku ni kaki nga. Kali baka dewa bau, tu na tiubango, do baka binaka na buku ni kaki nga. Na be nga una kitanga. Metali se sangale metali. Chico na papa se sangale papa. Ndo na wakati ndo mepunoma ndo tuno kwa. Susa no sus, praise the Lord. Praise the Lord, eh? Do baka binaka na buku ni beka kitanga. Na be nga una kitanga. Inda chico binaka nuna sa wata kina. Baka binaka. Ngona isa rhythm sa lele na kimbo singa lebu. Baka binaka. Isa buambal na kimbo singa lebu. Baka binaka isa baka remo sa le vivi nga rhythm baka ndende tali tura na mu tostoso. Baka binaka tabi kan ngole timba muni baka binaka. Baka timba muni na masula ki kona sa ngole na Coke Games. Na buku ni beka kitanga na be ngona kitanga. Give thanks under all circumstances, for this is God's will to you. It's not the will of man, it's the will of God for you to give thanks through Christ Jesus. Sa roto me tulan doni same, me baka binaka be choba na kakitanga sa dengurawa. Be kenda metan sirko ni chuna dengu ni bula. Non dei tabi, menta baka binaka. Ke baka sa lo ni kalo menta baka binaka, na buku ni kontrol Yesus Kristo. Na sama tali sangay bo. Sa nandito subunga mai. Ay serau. Kaya lumu ni kalo, namta si sulit kaya matusan na ng barong wala na Coca-Cola Games. Doon sa qualify na Coke Games, mundo na lang ako may liw. Doon wala sa may liw, mundo may tubay lunggo, na lang ako may nangkasi. Ang wala tiko mo yung nandungan na bulin, doon talaga na nandito kayo yung sungsunglod, na talata tiko. Talata tiko doon na ito kayo na matakan sinikuha. Petro Soba. Sudah di Petro, may wala talaga may liw, may tuwing takura na ngunibuli. Zone 23, cell number 3 ni zone 23. Dorobungo ay dorobu tala ni bono lebu. Sa nabarong biti kaya naman ng wala ni Australia. Buli may ambaki tolu. Sa pabina bona kalo na matan sinukuan na pangataka ng bulan na kanako. May nang wala ni sarili tiro na alon dina na dina tiro ni time. Sa nabarong biti kaya may nalinggara toman na talo na buli sa nandra masu. Inali toman na talo ko na tabi pinakasangara matuwike. Nabunuwa sa karibu ko kinang kalo may wala ni. Na bukuno ni bingara bi Australia. Na wala dungal talaga na coach Mandia. Tapos na wala mo nandun bi baka bulidi. Pero ngo era tumberi tino to soli. Sa may bangko na kinira na matan suli kada matan dodo kada man linganta na matan sinikuwa. Ta masula kira na nonda Tony Balsar tuga matanda. Kasi ko choba na tamay kima mi baka malain. Kimsa duwa so buturangan na matan sinikuwa. Nala baka binibina ka lebu na kalo. Misa baka binatabale buturangan no. Dile no mnibosa ni sala ko may zakani soli binaka kada. Soli kita nga sayang nga sara lagu summa me wana tamal rarama senga wana bebu kya ki sena hello le bengo laki na tansil ko sa ndure matam ni na kalo na lube kimami ni mami soli na kalo ni mami katali na kalo ndure matam kimami pero may bakan dinan ta turang na no muni binaka na kalo sara me ado dukin turang na bunongo rangole ni turang na bakit turang na gitu ni zone sara ba rato may turang na kani dobi sara ba sukalis me bikim ni no muni nga turang na bakaro roko na dukai na langi na dedera na bunika na rawa ka may kina kalo. Ya sarap itu talaga matamuli na kalo may pagkaruturanga. Pero ngole batang turanga total ibatan ng tingin ni pagkarutag na kalo sa ko man druma ni turanga. National level na zone competition na competition nasa balo tama ko sa na siya ko. Ina duri na kada mali na kalo na liw na kalo ni sulay na kawa. Sulay turang na ingu na ideng na kalo. Na buno sa halo kina turanga ko batama ni nang basi na kalo. Ni tumberi na kalo. Pero na rawat turanga na bikaw ni sa pagkarutag bira na siya ko. Nondra bulat turanga na tumbu dori be susu. Wala turang dor biba kabuliti bina bal tamang choba singa kelam bogi non rawa taka turang na bikay baletira ena singa tala wala matamu ni nakalo ni singa binan ko ni tabilebu tabila kadang garaba tu ni singa binan sa bal tamang choba ina bukeira de tura bitira ni tango makina ti turang ena singa binan ko da bar turang na bulan ni brother Petro na kalo choba na matan sin ko ni lako ni sa kadibu ko kina
Dua tala turana vita lebi na vela vete no bulan se bena kuwa. Ina liu na kalau. Pagaru ta turana na tiku-tiku, pagaru ta turana. Na sala na muria na vika na bibia nganreba na nganreba na kalau. Na bisu tabi kira kalau na paku koti ko na kalau. Misalnya bura-bura bibia kalau ngata kena guna yang walikina. Misalnya dina na masih turanga. Masih matutu na turana lebih ngarabi. Ena bunua na lebih ngarabi kina muni na rokobi. Ina pakatira de tira. Bila sa bena turana se bena kuwa kimsa tambora na bulan turana se bena kuwa. Wasu kai bikim na langi-langi na tera untuk kai me. No meni ndo donga. Kimsa mau sansa kana tani. Kata bulan lebih mesti suka mi turanga. Ya tu minum makan bulan dia ndo donga. Amen. Amen. Kasar balik. Kau tahu mana bagus susah. Sangat kalian. Eu sa suri dia tu sarana tempat ni lima metu sana bagi tak sermai na vikai kadibaki. Belum menimada usah tu matanta. Lisambula binaka na itugutuku mekadibaki membaleta na nonda bengarabi enalom ni madhawa ongo. Na singa moniti enda sabe baka ungeti menda sema bata ena nonda singa ni lolo kina masubaka songsongolo. Ena buki lulu ena bitu na kaloko ena yakabi na nonda sota baka sel ena nonda be wasini koro. Ongoa membaleta tikunga na nonda tumberi baka yalo ena lom ni madhawa. Enda sakirei menda bakotama ena nonda online cell report ena be madhawa. Ongo ena be buke ena kenandi kebitiko na nonda tumbu baka songsongolo. Kendua na nomni baka tataru membalete endua na cell fellowship garidin beir na tal sengasi belu taki ena be wasi. Lotu lebu ena bitu na kaloko ena yakabi endua tiku na sota ni turanga kede ena World Harvest Center Auditorium. Enda sekirei mendandara mai endua na sulu tiku kina na karkarawa kani nonda roka tiku ni sota ena bulongo. Wakarombuka ena bitu na kaloko ena yakabi ena ndua tiku nonda sota na marama ena World Harvest Center Auditorium. Ena singa wakarowai mai na ono kina bitu na kaloko ena mataka lilai ena wakaya dori tiku kina na nonda masu wakai songo lotu ena nonda balni lotu. Wasini koro ena bengarabi tiku ena wakarowai maingo na wasini koro ndua, rua, tolu, wa, kena lima. Ongoa membaleta tiku nga na nonda wakabakarao ena singa tampu. E ngauna binaka menda mai te baka kina na nonda ngauna ena kena wakarau taki na nonda bali ni sokalo. Singa tambu ena madha maingo na nonda ngauna ni lotu. Lotu wakababalangi ena walna koloko ena mataka. Nonda lotu na wekanda na India ena waltel nga na kaloko ena Harvest Plaza. Na lotu wakabiti ena wema manitini. Kena lotu ni tambangone ena 5 na kaloko ena yakabi. Menonda bata na kalongata kena nganga ena madhawa enda sabaka na mata ya nikina ongo. Wakana numi kenda tale ukire kia munina nau singa lotu lebu merambiu mai na turanga merangwal mai meramai tigo ena songo ni turanga na singa lotu lebu wakaro mbuka tangele me tale ni ngol mai kia munina nau ya me biso ngabaya sakire sare ngana mni bito kin toko ni kina nau kata ngo sona nganga songo sandu ndenda sira na kunira na ngoni songo turanga sakire sare bikim ni na marama na nau dolo turanga tigo bolle balle salia kabini singa lotu lebu sa tarung sa talo sa kabitike sa dala puno tikina dolo mo sa tigo me bel lotu da balle sa non tanga ni soli praise God na le soni soli nda sandu ngota tigo mai en be singa tambu be buki kenda baka ngeti kenda baka ndeti kenda baka ndeti kenda tigo ni senga ni kawale a soli kenda baka dora tigo baka ndeti kenda tigo ni ngo senga ni ndona tobo vou bondo na tobo makawa doni tobo se teke busara mai ni isembere mandanga ni sudra man turanga tu Kristo sa ata katuna solika ani voltam pe la ti makawa sa ata katuna solika enta mai kuria tinga ngo ndona tobo ya teke busara ngame lo malangi kele le soni rongo lebu na soni tolu tin kawono eta ba ya solia mai na luvena na ngoni turanga tu Kristo na kelo luvena ngoni turanga tu Kristo mai mate na bukunda praise God endo le soli lebu den rebi kenda mel na baka dore mel solia na ndo lumatua ndo katalei enda solia ela bukunda tani ya na soli tether ya baka dor na kelo ndare na kena ndama baka dor kena na singani mate isar tu bibo sakina le tolu tu ndur tengo me sangole no entro su Kristo me ngole ni burubura
Luwata me ko na sala baka tui, buta me na sala baka tui. Sanga ngole sombani. Tiko tale tak nangilosi. Siro sombo ko ira. Ridira tak tale nangilosi. Yani sala ko ko bura-bura. Enta tiko tale tak na tamata. Ngole saro ko na bunu lolo bira na baini ma vali manu. Bele sudu mai kina. Bele tabasa. Tiko ira na sa tiko tak nangilosi. Ado mai bura-bura. Sanga baka tale na kalo, ndoro bunu mele tengu mai kina. Mesari dikenda tak tale men tamata. Ngole saro na vali manu. Soli kaya na soli baka torna kalau sa la mai rata tukin nambula na sini ko sa rin bai sulu binaka tukina sa rin rata tukina rara mani tiku lebungo na buku ni sol ni andua ya solika ya sol tu manda mena ngontro su Kristo me mate na bukuta sa mai todo tu ngora buana leso ni una bebeo sikina baka laka ka ruani koroni dana kena wase diwa ikine walu kina tini kandua leso ni rongo lebu sandu wase baka bunga bikanda ninga le baka wili baka binaka Yoni salo stal namni tiku-tiku. Tikina walu. Asa rawa wana kalau. Me baka lebu taka be kemondo na kani lolo ma kedenga. Me tu be kemondo ena beisinga. Na yau kedenga. E yanga ena ka kedenga. Kamondo ua sibitaki kina. Ena zaka bina ka kedenga. Bia baba kanto na kedenga rongo nele suna. Reda na todo ko ni bi baka ni kalau ke nondambula. Senga ni baka po. Todo con tanto cuando na caro ni tutti ni può stare butto men come la tena contro su Cristo sa hoti che na bagai period te le stai sa hoti sa todo ko lebu na punu en duba ngata kina posongo te le stai na ngone liu era duba ngata ko na boli bila wai isa ndu sa septa ko jina na sentence na boli bibesu sangue do kau na charge mili sanitala me kino tulilo me pala me kino wa te le stai pero ninguém se será que na kai pessoa sa kutoa begitu kwa sa hoti usa tak ko jina na nukutongi oira na ndonifica isa do daga ni boli men donan gele mesal boli tak mesal so mi bagoti stamba tak talento na Steve Kitty te le stai me la ko kwa sa no kuna ngele usa dim tak ko tim na ngele ko sa hoti sa todo ko oira lembete ni saranto dingi tak oira na ni manrali me la ko me baka tamburi na rida na sipi na lami toda na lami sabsaba sana que tu te le stai ngo sera no ka sabsaba dondua e sega ninduka bele baka duri ka kire ngo sa uti ka sanga be baka sabara baka dona ngontro su Kristo mai kalibari ona sanga ka giba ko burubura sa oti ka kire nda loma o ta tu sa mai oti toka en ndela na mai kalibari en matani seni ko ndare tu na leso ni so le matani seni ko asa rawa wana kalau me baka le mutaka bi kemundo na kani lolo ma kedenga me tube kemdo en beisinga na yau kedenga e yanga ena ka kedenga kamundo usi bita kina ena zaka vinaka kedenga ena rawa baka bikenda ena kinedio me baka sabo na kasabo lai san duim biuta kokoya san dau solka be iran ramlebua sa tundei kasanga ni mundu na noni vala dun bunu ai tiko kina na kena ki sena kai na rawa bikenda be soli binaka san udabuta tomanda noni ni deitiko ena vala dun na tikineti ni ia ko kwesa ndo sulia na sila bua na ndo bika muraki kina manrai me kakana ena sulia manda na sila be kimundo ka baka lebutaka na bua ni no mundo wi vala dun do rongo da ni satu bunu taki baka lebu baka bunga bikenda na no mitei na kalunda grava provide seed for the sower da masulaka da kireme suli bikenda na itei ene tei kede da tibaka en la bua i anda ngere ngo na bua na itei ko na bua baka lebu tana kalo na tei e bua ni no mundo wi vala dun bikenda mata ni sen ko ni songo lotu nda tei tiko ka yabu tei tiko ne vala dun Rabbi Nadukina. He will enlarge the harvest of your righteousness. Aida, en la boca libuta sa tu manda na buoni no balbal no donu. En nga boca libuta talo ko ni o daga tiko, ni tei tiko, ni ngara bati no mitabi, ni soli katiko, en yalo. Tene balbal no donu. Be ke da mitani siko, seli ko mondo boca butu ne utake na kakena. Right? You have been enriched. Okay? Mondo boca butu ne utake na buku ni kakena. Mondo yekina na lolo makedanga sa baka duru kile bekito na baka bina ko na kalo to ni na kile bu no baka lunga taki mende buri me baka lunga taki
wir na wekanda. Dan door ngwa san dukazi ba bikata no de lulu. The highest form of blessings is when you become a blesser. Highest form of prosperity when you begin to help prosper others. Bosa buri bi bakal ngataki. Wir talatain sa tok sa rango na kena na lesoni. Mondo baka butu ni utaki na kakenga. Ata bla kenaki. Mondo yekina na iloloma kenga. Sa baka duri kina be kemudo. Baka bini bina ka buan kalo. Kena matan siru ko baka ro me toro me no de sul bina ka matan siru ko. Ilati ko ni naki no musul ka tiro matan siru ko. Yo baka mbota ti ko na dina ni bos ni kalo. Yo baka mbota ti ko na kalo. Yo talaira ro ti no na bunau. Praise God. Yo baka nui ti ko you are hoping. Ikaw tiba ka ona tamusuka enandora singa. Enandora ngona memori. Yesa torta lango ona tamusuka baka lebu ta no tamusuki. Dia buta no tamusuki. Ena zaka. Baka ndoru. Na bala ndoru no matan siru. Kena sa du sobre masu. Coba na tamai kimi bala malangi. Bina ka boleh turanga na nomini bosa ba. Osebi kima me na buku ni soli kai na semi bodi tara na lo kima me na klo. Buku na ngona turanga ndo ya bala ni me baka sa me ni zabuti na soli kai na sini kuwa. E kimi sa rebi ngana ndine nomini bosa na klo semi na ni kuwa. Kimi sa sulia na klo. E baka ni baka to kima me ndo soli. E na soli bi kimi do ne baka ro binaka tampa ki so mu kurite ki bata. Buambale na sulia na tamata. Kina lo masirum do yemu do kilati ko ne baka ro ndo baka ro taka ena baka ro tek talbe kimi do. Na sa bale tamak choba. Tira baka ndo ndo linga ni semi na ni kuwa. Bisa tambora non re lo bikim ni non re bure e te na klo business le vei bure ni yau na klo bisa tambora bikim ni ne tele bikin sibra ni ko ne baka sinir ti no ko pate sibra ni ko min ro ko min baka tera ti na klo bisa mau sang sa kana tani ya do bulan bim ni suka sto me turanga sa do ni baka bulan dinan do nga amen so ngol sere na don tursol de tira masere do bikel na sere matan sibra ni ko Sarawatan ang kakiringay na bukit sawa kau te kiau. Sarawatan ang kakiringay na bukit sawa kau te kiau. Sarawatan ang kakiringay na bukit sawa kau te kiau.
Na bakambautanga na rawata. Amen. Te tiko na wala na kalun na mataka ni singa ni kua. Na marau taka tiko na wasa ni kalun da rongoda. Marau taka tiko na singa ni kua. Wasa so manda wana kalun ni o marau taka na tiko na wale. Na mataka ni singa ni kua. Yung wasa so vera matsere. Para binatay kina nanda vikau tiko mai. Na singa ni kua. Da tikongo na donu maka tiko na wasa nga wulu na nambongi na tuda ko chisu e chuta le buru ko me wasa nga wulu na singa wasa nga wulu nambongi o tia sangai la ko ke lo malangi ke tu no ko berton ti sepel ndo wawa na la ko mai ndo ndo be buke e na mai buke ke mundo e tinital na singa na wawa tiko sangai lutu na rotambu ke na balbale ngone tuda ke na chisu e 5 doko na singa non rawara katiko na lutu na rotambu se na singa ni pentiko adana tiki na pentiko PENT 5 presiko reclaro ngon ratori geography sa ratori ke na balbale na batsko na rusulu kadiwa rusulu kawal ni bulo me and na wala no matukina na singa libre kina altam dom dona basoso wana kalo niko na basatiko na ulutanga na yala taki ni yala tam amen dom dona basoso dangale wana no matiko na singa libre kina altambu awaso chisu bertanti sepeli do kuamanda ni salako do waraka na lako mai be kim do en tua lako mai e na pata ki unga ia na singa ni lako mai ki tiko ki au na lesu e na ngai lako mai ndare te tiko na dramatiko ira na nda tambangone e na singa ni mate ngone te bu kina drama to atoka bata to na letul bakalo sangai talai mo chisu me lako mai bura te tiko ni alu bata na nona sala walu ni ambita tiko ni lo malangi ngai tombale mo ko ndare te tiko na kenan drama na singa ni mate ndare te tiko na ngauna ni tu te katale na ocho chisara ni drama ndare te tiko na sa lestale no chisu sa to le tiko tale orto le tolu bakalo sangai talai mai na lo tambu me lako mai ino lako mai na lo tambu sa ni lubata ni sale ko te tiko mai na kau ko na kau ko ya kwanta ngan reba tiko kenda ena singa ni kua don don basoso wana kalo yani sembera ni ngai mai bosa tiko chisu ngai mai reda na kaiton tiko chisu ngai mai reda na bekai e warta chisu ni sembera ya rotambe kai onan rauna ambaki ni sembera sudu chisu sa profesaitaki na lotambo a profesaita nang kaso skill na profita skill itol sa bulkaono rosnga bulkaono ken rosnga bulkabitu etun chuko skill na bosong ronga binaka tun chuko au na solia talanga be kimdo na yalobo tun ko chasa mo na yalobo ko se tun toko onan rauna mbak sembe su de chisu sa profesaita ko kwa ni tukun chuna kalo ena solia talanga be kimdo na yalobo yo ronga kau tun choko ya io kau na baka du ruma kina lo mamundo ne alobo tun chuna kalo na kalo baka ko ronga ena baka du ruma kina bunya londa na alobo amen na dava manda na alobo ngo e tun chikina na rosobul kabitu e tun chikina na chikini bolongo ni au na kauta tani tale mai be kemdo na alo batu kasulia be kemdo na alo bakalere ni sana lakoma na alo bongo e na kauta tani na alo batu tuno be ko chasa be alo batu por bakai singa ni kila ko na kautu na chuko na alo batu ko na tamata talen renre tamata tambu lotu tamata tambu masu tamata tambu soli amen ya orna ya lo batu au klani chiku mai bale so na lo batu
Tunu ko tia sa mo klani chiku mai bale sona alo watu. Rongada, eso e sau manda, sau. Ia ni kua ni na ochana leso ni ngoe bitsiba na kalau mo mai masla kenta kede, ira kede na e ke chiku mai bale sona alo watu kunilanga na ochana leso na puno ngo dana mai dua wata menda masula gira membasi kanandina ngo oya tun chiku no koa au na kauta tani talanga mai be kemdo na alo watu kasule be kemdo na alo wakale amen rosebul kabitu ngai wachingo na kai tukuna o skela profita kau na bakaduruma kina loma mundo na longu tu na kalo ronga ena bakaduruma kina londa na lona kena bale na dava na buna me duru kina lomanda na alo ni kalo se duru lomanda na alo tambu sanga tunchina ko kavango lei ke Mondo muria na nongo bunau, ia ndo na bakambauta na nongo lewa kada kaba. O kenda tamatanga minda bangolei. Di sanda toso tu, sanda talendendre tu, e bina kachinalta me laka mai rongada me bangolei ko. Emeni, bangolei ko, morani o muria kina na bunau. Nikua na kena bunau, nikua na kena singa. Rongada kena chiko me bale sona alo batu, puno lengataka. Nikua, tunu ko cha sambo nikua. Kongor bakai alo bimbi chu tunu ba nikua. Tole nga mundusi ko tunu ba ko nikua. Ne alo ba tu chu mai bale sana toso nikua. Sau wan klo. Kau na ba du ruma kilo mamundo na long. Esa kau chu tunu klo. Onan rau nampak sau dia sa hoso chu tunu klo. Na alona the Holy Spirit tu no ko ena durumai na kalo ena baka duruma mai alona ronga da dona na klebu e bicho na klebu dua me viso tai que na alo watu que ne karua me ran ronga da na ne bunau katolu me da bangole me da bana mata ki wana kalo que na balbale na alo tambu esa ela takaoti na kalo. Amen. Dong dana sau. Tabaso so man. Na latang dana bana no matingo na singa ni pentiko na kalo so ko singa. Esa ya lata ka oti na kalo. A vosa na kalo be skill na profita. Onan ro namba ka sember su do chisu. Ya no no chartu ki na bombula. Mai papiloni sa vosa tiko na kalo wala tamata ni kalo. Tuli tigira bango na bosa ni kalo tunsu na kalo au na baka duruma na longo kibe ira na nongo tamata merao ni basika ni na yalo baka lewe ka kauta ni na yalo wabatu kla na yalo wabatu ndo na yalo rendre na yalo wabatu ndo na yalo baka rendre takanaka nindatiko na setting ni mbula mai na koro Mesangai me kawe na biba kator tak. Endon renre blata ni rati ko na alo baka watu. Don basi ka alo baka watu ko santa matalalai. So mindi ratoka ngawango bakame. Ran renre toka. Ndong bula na bungong, ndong bula makumbungu ya na elon re watu tiko. Sau. Dando rongo na kena talano ando watchingo. So nan ren da sota kaya nan do batchungo na lengkang go sanang kay rautangan nakalo nga kay koto mene bisau o iskele sa tuna chuko ko nakalo na baka duruma na alon ren chiko na baka duruma nakalo ke chiko na lubenda sara sani lotu sar talen ren ke chiko na watinda era sani do lotu singata mo na katungan davo Nandore na lako may ilotu so sa rinting tak ngamera bakasanga. Ebi nakachuna bakasanga bato china lotu na kama. Yo sa nadalata tiko. Yan na yalo watu. Na yalo watu. Na yalo polo. Sau manda, sau.
na bosa na bosa skele tun chicken na kalo na bosa ruma kilomanda na alotam. That's a fact. Biblical truth that God is going to put His Spirit into our spirit. That's all I take it to now on and round and back south. Dan kare chicken in the nalaka chula barao ni pentiko dan retal chicken and dinango. Tuki cho chisu na nondambula. Dan retal chicken and dinango ni sante tingo mi chisu na kaloba kay koya and ang kay solia na lotambu kinabunya londa may bakan dina ni sanda nona. Amen. Yung ko na kasi ala takatumay iskeli na profitan. Na kalau ya lataka me sulia be kenda en duana ya lobo. Tunjuk sekalian na kalau na sulia be duana ya lobo. Tunjuk sam duana ya lobo. Runga duana ya lobo be kenda go ene bina kachi me visa o me basi kan duana ya lobo. Amen. Da sudu ka main duana ya lo. Da sudu ka main duana ya lo e da kilatu nyo kenda. Dorong chicken na boss ya ungo ndo basa tungango ya ubakango ndo boss ngabando ya ungo yorong na ya ungo ko yang gor mena bisau na sanga me durana alo tambo mena basi kana bisau balata ka na bachango ya ungo na singto no bono ndana adoba ena lolo chinga na polo chinga ena basi ka chinga na alo bato na ndambula sayang na ndana serek ni ko sau ndo basa wan kalong. Kena kalau kata na kalau mena tongkai na nona bosa ena lo mania londa na ya longo ni sa durmai na lo tang mena nonda bula ni ata mai ena mai bola ena bunya londa me tongkai ki na lo mani kalau cermai ya wase tol sungabul kan dua tiki na tol sungabul ketul e batong ko na kai bola na kaso cermai ya o ko ya bola ta cunga ko ya bebia tolan ro namba kini sembe sudo chisu bol tatu kana ngauna ra chicken ba bombula mai papilon ya sabaka ngo na vela lati ko zakaba be ira na matangali ni Israeli ni sa oti na ngono ya sa kai ko choba ko na tungana na nongo bunau kina lomanra ko na bolata lenga kina lonra yo kau na yado mau nonra kalau karena yado ira mera nong kutamata bol ela takati no cermaya veiko ngona ala menomu tu ko chasa ngona ala menomu tu kona chiki na kalau ena tungana na nona bunau kina lomanda kene karua e tun talanga ko kau na bola talanga kina londa na longo kona ya lo ko binga chukona ya lobo membasi ka chunon dombula na longo e robi e na rangai bola kina na kalau e na bunya londa tuno ko mendayado tuno ko mendayado me nonda kalau karena yado talanga menda non tamata tuno ko ia kau na yado me nonda kalau karena yado koira me non kutamata emeni dum tan baso so lebu dum vai men lebu a profecia italiana na profito Cioeli. O Cioeli ngai buno chico na profito Cioeli sa bebia tolan rau chico na mbak sembe sudo chisu. Ngai kachi bango ko na chiki na rosa bul ko walu. Ia ena yada na ngono mai muri kau na sobaraka na longu kibeira na tamata kidenga. Karena profesi kina wira nom dongon tangani, kira nom dongon leo, kira nom dong kasih, era na tanra taka so na tanra ko era nom do dorbo, era na rai da so na rai botu, e bola chiki no Cioeli na profita, e vama dalta chiki no koya. Na yada na ngauna mai muri e na basi kango tuncho ko e na yada na ngauna mai muri kau na sobaraka na longu God will pour out His Spirit. Dari tikini angko na ngauna sembere ni sobaraki na altamu
Da kalunga to kenda ng bulang ko. Ni nandono makatsuko ng ngaunang ko. Nangauna sobra kinal tambo. May bula ilomanda. Au kila ni kebaka nangauna da matikin dal kada galo malang. Kebaka na sota pate ke choel na profita. Ina bango na kay tukuno ko. How is it like when the Holy Spirit lives in you? Tuno kaya matanggalin bula ba? May sa bula lomamo na hala ni kalo. O ti orang ko ay siyang aning bula lomando na hala ni kalo. E bosa nga beira na kalo. Kembali kenda na generation go na tamata kalungata ni sa bula elomanda na kalo. Doon na masusolebo. Mendang bula taka ng bula, e bakalang langita ka na kalaw-kaw-kawanggo. Nang bula mendang bula taka, ni sala ka man ng bula, meron ninda bakalang langiya na kalaw. Tuno ko siya sa, menda bakalang langiya na kalaw. Dito ka ng bula, doon siya na nakianan sa may bula, menda bakalang na kalaw. Membasi ka ng bula ni sok kalaw. Membasi ka ng bula ni dalabeta tiko na kalaw. Na kau ni alatambu e na kau tamai na sudubo. Na kau anggo ni durumai na nondambula rongoda e na kau tamai na sudubo. Amen. Na transition na yado me kau tani na yalo batu mbasi ka na yalo bagalewe. Ya na transition ni sudubo. Na e na baltang bubo usangkai malaka mo nikotimo may tarong chisu chiko. Turang ay rawada ba ni rawatan na matintu balo malang. May tukuna ko kemuni ni lako may lomalang. Matat sartungan yo kemuni lako may lomalang na kanit tukuna kanit akawa. Isang rin tukuna endo lako may buro-buro. Sangkay tuno chisu nikotimo yang mo sudubo. Nabakasama kay mawasya chiko chisu. Me suduwo, ya na biba ka sudu mingo, e na takaba na alotam. Amen. Na kau ni alotambu, e na rawa ni baka sudu mi kenda. No na job sarang ako koya, me baka sudu mi kenda, kinambulobo. Tikila na ngauna e, awas kinangilos, sibe Mary, ona ba sudu mandanong ang tangane, mo baka tani ko chisu balato koya en bokam pula ira na nartamata may nani balbalata sangkay baka umiri rawa ba December di karo tiko bat ken don tangan sangkay baka ko nangilosi na halotambu en kay baka suduma na halotambu is in the business of birthing people into the kingdom of God. Amen. Koya yang kin melako may nalatam na nandambula, may baka boya nandambula, melako tani na tamata makawa, membasika na tamata bo. Misolibikan din doon ang bula bo. Misolibikan din doon ang bula bata kay nakalo. Enabi kaya daw Mary, yan natakatakan ni Altam. Ikene kini sa chachu mi bichi ko Mary. O Joseph ang isang ako me planta kan dona kam me kuni wa mandu ategi Mary kina na matabu bale. Isang ako me biling Mary ba tiki me kuni ba wati ko ang baleta ni December ni road ko bat ni kala ko ni san luben. E basa tsunga na lebi fika ta ko ya. Sambasi kan alta mo to ba Joseph prongoda. Cho tori Mary. Me otim. Pate tiko wangore na lubeni kalo o koya ena bambula ira no tamata mena balbala sau ban kalo sau ena vachuka na nondambula the alatambu is still in the business of birthing people into the kingdom of God ni kuan nda na may masulay kira na e alo batura chiku may bale then naman ko cha samu kuna waiyo na masula kira ni kuwa na yalo tamu baka ikoya ena takataka ena ndina kina
na vosa skill na profita e nan dina kina na vosa o Jeremiah e nan dina kina na vosa o Joeli ni na yala tangbe na lako mai tiko pate kikenda o Joeli talanga profisa tau ko na alotam ko Joeli nanda ubi baptistai e na Joeli wasen dua tiki na tol sanga bul karua e kina kini rala kamata mai na tamata mau lesel manda imu rala kamata tamata na mai tarin ko e so rala kamata mai tarin ko o sona lube liwai kera na kai chutia mai chusele mera tarin ko ka bango na kana toro ronga o de imbe ko iko tara basarangoira o ikombeka na Kristo sangai bango choni o ya usiang ni okoya na Kristo asan ke tereng koe o deitale o ilai chiambeka o ikombeka na profito ya sangai kau koe senga era sangai kawa o deimbeka o iko me kito tukule beir na talai ke mai se o dei o iko sangai tukuna bango o choni o yau nandom lindua sa kadi na lomani veido waka nandon taka na sala i choba me baka sa kai o aisia na profita ratarin ko chiko o iko ileitia o de mando iko e de ratalai ki mai rabia me kilachiko o de o iko sangai tunu ko yau ndonga nandomo dua sa kadi na lomani veido wandon taka na sala i choba e baka sa kai o aisia na profita e kena kini na kena talanoa ni lakai no chisu ronga lakai no chisu sa chiko choni rei chisu ke kai wango o choni au na vi baptiste kena wai yo kasatu e lo mamundo e kemdo mali o endua do sa sianga nikila sa koyongo sa muriau kasa wosi vidake biau yana wani nana baba kona siang nianga no sereka tunu bango koya oya wendonga nandomo tunu bango koya au baptistinga na wai ena lako tiku maindua o koya na baptistai kena wai kena altam kena kena tu saranga o choni ngai mbasi ka wai dona rebotu dona revelation bale chisu ngai kawango koya e na mataka sa redi chisu ko choni ni sa lako mai sa kai wa raida na lamini kalo o koe sa kauta tai na non revolver dana tamata non revolver dana kai burubura sa koyongo kau satu kuna sangai boso choni wa se vitu sangai kai kino koe tuli kino choni au raida ni lutu mai ni alatang bebakana rube ka mai tao to mai tanga toke i tambai koea sangai bosa o koea talai choni mai ngai bango koea ni ore tanga na rube ni sa mai toke tambana gore no ngon ni toko sa reda ra toko choni ni sembera ni lutu mai na alatambo amen o chisu e waka madalataka na alatam o chisu tanga e waka madalataka na alatam choni wa se vitu tol sunga bulka vitu kina tol sunga bulka walu tuntikiro chisu ena singa mai muri koya sa levu ena so levu sa to chisu kakadi kakaya ke baka dua sa viangunu me lako mai be yao kangunu o koe sa wambo tiau me bakasa tukuna ne baltambo e nan dave mai ketena ne ve udi wai nimbula wosa tigo chisu e na buku ni altam
e nandave mai ketena. Ni sa lako manalta menonda bula sanda wu ni be bakam bulai. Tu ni ko chasa bi ko sabu ni be bakam bulai. Mo bakataran al tambu me duru menon bula, bakataran al tambu me mayabala tikenda, me bakataran al tambu me zaka na bunu lomanda. Mo bakataran al tambu me buni bula, ronga ni o chikondo na bubale, ke bakai singkara be binakina kalau chiko bandua. Bolata na al tambu chiko lomamu e buni bula. E nan dave me vei kona waini bula, me rambula kina nanda mata bubale. E na singa ni kua. Ka kua ni ko soro. Ni ko reda na kao singa ni tala itaka. O baka tu sana kai ko vina kata moraida. Amen. Então dando basau. Ni santa raida chiko nanda mata bubale. E so nangone tobo singa chiko ni binaka. Baka tu sana binaka. Baka tu sana bulang balabu. Watu sana mbulong-mbulong binaka. Da watu sa na kanda biraida. Ronga ni watu sa na kao biraida o na kreta ka enduana atmosphere. E na mbulong may no mata ubale me mbasi ka kina na mbulong. Da kila na kalau ni rai may na bakati buwa sendua. E mbuto tu na burabura. E chiko na wai na alatambu ngai. Kay lako ya boki chiko na ndale burabura. Sangai kaina kalau mo rarama mai sangai mbasi kana rarama esin kaina kalau sa lebu nang buto emeni lebu nang una enda sara den dona ka ani singa libina kan tangai dabuta wakatu sa na ka o via raida do bina ka via una rambula na makumbui rambui kimai nang ni kimisa ngone kina nangau nandala kamay kinabuli may senga ni binakamay nanda maka ara dulro rin namin tumutu bangko ng buiki may kunileng kala makumbungko iko na wuku iko na ngoni binaka sare na sao manda sao di dento na ngoni kay muri Laksar may bempuna, may tukon na ba bu, muri bang ang bempuna. Tapos nandito sa kapoy lukin daw tungay muri. Sao. E watu ya na tamata e bakang bauta na kalawan nandito na mata bubale. Me wadaban ng renre chiko, baka tusa chiko na kalaw. Watu sa chiko na langi. Watu sa chiko na binaka. Balata na binaka. Kaya kamanda nga sa muri-muri, ito na ba? Dapat ang tuloy na kawin niyo, kanda tungay muri. Ito na chiso na singa may muri. And ang bulat ko ngo, na singa may muri. Kaya nabalambale, kaya bandong tek na chikin balta mo, na batong ko chiso, na singa ni kuwa. Mamusinga ni kuwa. Amen. Tuwa kaya kain dosa viengu, kaya kain dosa viengu no, me lako may biyaw, me may no, chiko ba ko na buning bula, chiko yung sundarong gori, na baka saring barimbang, me kauta may nang bula, doon nakawata, watu sa nakaw binakatamorayda, balatan na udiwai nimbula iti kong gori lomamo. Di sala ko may naalala tao, may kauta kede mo ko na yarangi kede a. Sangkay bochuk nga lang usumo, tunabi ko chasama, your big mouth. Ito na ba may rongada, your big mouth. Rongada, nonda lenga, sa chikomanda ng the big mouth, dahil sige batusa na kanda berayda. Sa tuna lenga, sangkay batchungo, sa lenga kaya nga, lenga. Watu sana mbula, tuncho chisu, enandabe may katenda. Na udiway ng bula. Enalaka may veko na way ng bula. Waktu sa chiko ng uso ko, na baka sa rimba. Silebi ko na kalaw, kacho na kalaw, it's with a heart that we believe, and it's a mouth that we confess. Amen. Bikim din ng wuli. Sa wada ba na kauko di bitorong, wada ba na kendrene, watu sa chon ko na pas.
it's with your mouth that you confess. Amen. Dapat tu sa chuko a biblical principle. When you create an atmosphere, ni namubuli. Kesa lele no makaw sang kay tunto, au sana mate nga. E na basa chunga ya, nangusumu nga. Tuno ko chasam, nangusumu nga. Embulia na kalaw nangusunda. Menda batu sa na kalaw ni reda ni sam buto to na bura-bura. Gay ka ko morara mamai. Siya ni tuno ko sa lewung buto. Tuno ko morara mamai. Yana kami dapat tusa. Da lakat ko ni ko nangon ni pentiko. Da bakang bau tatiko ni sa tiko nondong bula. Na yalong bula ni kalaw. Itang ko rabosa chiko nangon na may ko sa sobra ko chinal tam. Sa ambula tiko lomanda. Saya kami kata kami dapat tusa. Na beka endarida ni sa lala kobate o kaiwa kobate tawa. Kesa lala na kad no mo basi tu ba kad tawa na dai chisu. Baka tusa tu matanga ng sumu. Amen. Praise the Lord. Don't the sound chiku. Chodi tin kaba, tin kalima kena tin kaono. Tunto chisu kaya kanto Solomon yao. Do talira rao kena nang gubunao. Ya kona masuti tamangu. En kasi lebe kem do en dua tale nan do di biba kadengui. Me tiko batanga ke kem do kasi ngani mundo. Wasa chingo chisu ni sembera ni sobarag na altam. O kenda santa chikongo sa sobarag ko chin altam. Kenan bali altam sa tiko bate ke kenda. En tiko bate ke kenda katao mundo. Tungo chasamu, tungo ko chasamu, tiko bate ke katao mundo. Kenan bali e sengatal ni appointment mo bosa wan altambu. Kenan bali sengatal ni o kerker ban kalo mo bosa wan altambu sa tiko lo mamu. O koe na konekwa e senga ni wando ni oso na lai ni bosa kia. Le bingo na kevenga o bosa kino wa ngalala. E senga ni dona bonua me senga na me jam na frequency. O koea e tiko lo manda. Chori tin kaono bitu. Wachingo chisu ya kausa tukuna be kemdo na kandina. Yang be kemdo mo lakoyani. Ni sasiang ni lako mai be kemdo na doni wadengui. Kebaka kausiang ni lakoyani. Ya kebaka kausiang ni lakoyani. Kau na talai koya ke be kemdo. Tunchuko choni. Tun chisu na bole choni. Mo lako. Kebaka kausingi lako na singi lako mo koya. Yang abiau mo lako. Bata ni ulak pa nang kay talay mo kay kini cinta lang singa natulay chikubata. Sang kay talay may naltam. Amen. To the chisu, kaya lang kami ko, he's just like me. Ya watay kiyaw nga. Yan alewsar na ka, enadakawan. But to chisu, na nonalenga ko ng chikubura-bura, he was both human and divine. Na nona humanity e taro ba na nona bila kaik na wang na yang ko chikuba iso ni chiku mai ruwa na bolua endo na ngauna ko ya me lakino ko me lak tala mai ndua to ko vate geunga yo na lo tang be chiku bi lo manda he can be everywhere. Amen. Kelon bale bimbi chiki na bi sul me ata ya tun chuma ko chisu ala ta choko na talai mai ndua Tamango na talama indo me chico te kemdo. Yo sa chico ngo sa singatal ndi wawa chico. Sa chico sa ngo sa bonga o kenda bonga iko bonga yau. Mendalo taka na lo tamba non tombulo. Roma sia walu tin kandua. E katik no polo e kasa tiko bokandua. En lo mamundo na alo iko sa bakaturi chisu da mena mate. O sa ako turisi tal mena mate. En abang bulata lang umdo sa mate. En Allah na sa tiko bakan do kikimdo. Tunchi no Paula. The Holy Spirit that raised Jesus from the dead lives in you. Are the Holy Spirit that raised Jesus from the dead lives in you. Kena bale. Gaya bos chingo Paula sa libre ko chinal tam.
Ortan ti sei pelle sembra libre che nel tambo non sa anche posso copola. Tu sa c'è pola in donandina. Na alo tambo e ti lo mam. Tu lucia sam na alo tambo e ti lo mam. Tu devi na ba me rongoda na alo tambo e ti lo mam. Io rongoda che tu pola ngona na alo tambo nga ka wakaturi chisu. Mai na mate. O koya sa tinguriu. Ken balbale sanga tal dora kan rendre. The very power that raised Jesus from the dead is in us. Amen. Yo kanta bina kati. Inta batara na alta mo melak mai be kanta na singa ni kuwa. Mero ni bisau, meali na yalo boka batu, me chiko na yalo boka lele. Meali na yalo tale rendre, me chiko na yalo tale rara. Meali na yalo ni ngarabi bu, ngarabi teboro. Me chiko na yalo ni tale rao ki wana kalo. Kiro tala matser me tolak mai. Na dona ngona ni be masulaki. Awatun chikira ni dona ngona binango. Be kenta keve e da chico. Ke baka chico e so mai vale. Ore da ni chico be na alo batu. Yalo rendre. Do yalo ni bi bala. Yalo ni be mbetaki. Yalo e kota mai na ndui en dona mata bubale. Ke baka o sotaba chico na madongo. Obe tu le kanta ni ko that Jesus was there, Jesus saw. Ore da chico chisu na kakeda yado. Ini kona kana singa ndana lako mai. Da mai da kau tira mai na ora tiko mai vale. Era chuber na londre. Dona kai daka me ye na bibator da tai chukanga na vosa suruya. Dona kai bina ka me ada chukanga na non ra changa ni talitak. Ni kona kana singa dana mai tu ena mata ni kalo. Menda kau tira mai. Então me masula ka bana kalor tun kala ka me rangkasi ra chico na me masubata me sa tun tuko rangkasio sere ka rangkasio o isikeli na kalo e na biso taka na yalo ka batu me solia na yalo ka le tu da kede yo ka chico ni ko na binakata monduri tu e na buku indo mai vale. If you are here this morning, you want to stand on behalf of someone at home. Don't be a sare in ren na nombo babuli di koya. Don't be a kota chukuma na ren. Ela nomo bubale. Ni ko na kana singa na nduri bata ni kuwa. Menda na mo mai mata taka chukuna mata bubale. We have to fight for our families. Da kudi baka tara na yalo mbuto da kudi baka tara na yalo ren. Me baka ren tanda mata bubale. Dala ko mai. Na may induri tu rala kamar tanang gasin na may masubata. That's all come together. Rala kamar nising ni kon na may valuta. Na yalo baka batu. Na may basik nga na yalo baka leo. Rala na sharing ko krem dala kamay. Sa natutunan ng gasin ng limosing. Dala kamay. Come and stand with your family. Come and fight for your family. Dala kamay. May. Tumadang na sharing ko. Kem doon ang kasya, doon ako kumain doon, may masulakin sa likuwa. My, come and stand with your family. E
liutakia ia lotamu Dorda vasosau. Bikem ni keda na tikongo, bikem ni talangana tikomedake, ndana masu bata keda ni kua. As a family, ndana baluta ni kua, na yalo baka batu. Ndana baluta ni kua, na kaloba kai koya. Mena bisau taka na yalo, koe tinguri mai wale, koe tala ndende chiko, bisau taki. Membasi ka ni kua. Na alo baka leo. Da masu bata kede wana kalonu sini kua. Turanga chisu. Au saronga da nomani bosa. Sa andina sara. Nan renre au sota kaito. Ni tiko na alo baka watu. E ni tō matabu wale. Singdora kabina kayado. Kakede sangai me binaka. E lai tini ngai na da. Na bosa singdan don me dabuti. Na wakasa masing dondon me wakasa mataki. Ia ni kue na buku nomo ni bosa. Ausa waka bine kataka. Ausa ndolava na longu. E na buku nongo mata bubale.
turanga mani durmai, ni mai bisa utaka, na alo batu, ni mbasika, na alo lewe, ena nungu matabu wale, ena singa ni kua. Di ba na baso so vichoba, baso so ba na kalau, baso na kalau singa ni kua. Mausala kenta ni kua turanga bina wale, turanga nom ni bosa. Bina wale na kalau nangangan re tu turanga, ni kila turanga na bi matabu wale andua. Lord Jesus, you were there. You saw what happened yesterday. You saw what happened last week. You saw what happened last month. Ni kila na kalo. Yo ni kua na kalo na buku nomu ni bosa. Ni o kemu ni na kalo ni na bisa utaka. Ni na kauta mai na yalo waka lewe. Kina longa kina nungu mata bubale. Ni na kauta tani. Na yalo waka batu. Turanga usa mosla kira na singa ni kua na buku ni waka mbauta. Turanga ya rasa tingoma ni kua na buku nomu ni bosa. Sabatu saya cina ngangga 60 bina kabaira na kalau. Kim sa mausyon sa natatanya talinga Jisu Kristo. Nim turang bina kasada ni wang bulan dina. Nduan-duanga. Kiba talang tiko ni kuwa sember na tiko mi Jisu nombula. Kiba kaya tarong ko kiba mati ni kuwa na rawati lo malang sa siyanga. Kiba kaya nomuso ni tala usiyanga mati ni kila. Ni kuwa na nomusinga. Ni kuwa na nomungauna. O kaya manambito na puno tuwa kaya tika ng kori lakasumay. Kita may masuwata ni kuwa, dahil kung Jisu menon de turang ng debambul. Bata klawa siya tolu tinaros ng bulu. E kahit tigin na sa ato naman tini katumba katuki-tuki. Kaya baka hindi sa ramon domong kandolaban na katumba. O nadurwa ni langan na siya ngo, bito sa ramon no ndurti kinangori, lakas umay, mena may masuwata na siya ni kuwa. Jisu menunggu. Kim donan duri ting konda walnya ta bale bana kalau ena ba tu wando da kawa e marau ko lo malangi indo anaka e wala tini volta me marau kino lo malangi indo ai wala shena nambula ki wana kalau ni ko e reko lo malangi na bukunum dombula indo sabatu le wataka indo dingo mi Jisu indo turang da ba dom dar ba sau so lo tene bukunum dombula indo na maswata kiau kere kan tala ba kosom da maswata ena buku no to sa ba tilo wa orto ngom to sa dingo mi Jisu ni kwa do mure na masugo turanga Jisu au sangan revi kemani au sando lava na katu menongumbula sureti kemani ni menong turanga kanong ibukambula ina ka ba lewo nom ni sama to tena kau belatai ena buku nongo ibal balada nimbuliau ibakasaranga na matanggal tamata ko ni binakata Sana mas like kim do turanga. Minawali na batu luarto sa takaba na kalo.
Turang kem don doang aturan ni kila na kalau nabi kat taratan non tombula. Kem ni ngana kalau di kila tu na kalau nabi kau ni satu wana tu beir na kalau. Ena buku turang nam ni was atau ni cerma ya rasul kadi na kalau. Okai kina turang that you know the plans you have for them, plans to prosper them and not to harm them, plans for a hope in the future. Bina wale turang. Na future na kalau bina wale turang nam bulu bina nam bulu ngalala. Ini sana warau tak tu bertau na kalau. Sa masulai kita ni sing ni ko. Batu saya cina gangga nam bulu bina ka bertau na kalau. Kita usah masuk yang sana tanya talingai Yesus Kristus. Turang bina ka satu ni bulan dina dondonga. Amen. Ukrai kem do mdo nolak ngabangko bertau nando ni bingkarabi mele bola ingan adam do ran do na bukei ke bakan do bina kata mdo na tumberi sa suka chico nando lotu nda wa bina tu de kamtanga lulu bi ko chica samu de kire to macere mdo na sere nda suka chica ni de bakalo te kenda tu na klo bina ka. Sarota na kakerenga na bukichio